Jiex mingh nor mbuo, yie nduov cuotv jienv naaic mv baac yie aengx gorngv joux yie ganh. Yie se nduov butv baengc waaic mingh, mv haih hnangv loz aqv. Nduov mbuo buatc yie mv nzang, buatc yie gorngv waac dorngc lorh haaix mv baac gunv jatv oc. Gunv nduov hiuv duqv gorngv naaic ninh daaih hnangv nor, butv baengc mi'aqv, butv baengc mi'aqv. Jatv duqv nyei. Maaih deix kuh jatv nyei, mbuo gorngv dorngc loz kuh jatv nyei. Yaac daux gaux, zeiz nyei lorqc. Yie mv baac mv oix, yie mv baac mv oix nduov hnangv nor, ninh benx daaih mv haih funx zoux hnangv. Daaih nor nduov daux gaux weic yie daaih naaiv gorngv waac maaih deix yie doqc nzaangc lorh haaix yaac mv zuqc. Mv baac nyei hnyouv naaiv yie mingh ndaangc nzaangc nyei aqv. Liuz nor mbuo hiuv nyei. Gauh camv nor yie mingh ndaangc nzaangc nor yie daaih nduov doqc mv zuqc. Tov zuiz mbuo. Bun mbuo jiu-baang doic ih hnyangx nduov yie hnangv yie sienx gorngv mbuo maaih donx hnaangx nor, mv baac nduov deix dangh loz dingc hnoi, dingc daaih haaix hnoi, weic zungv lunx deix nduov gapv qaqv, gapv za'eix. Daaih gox nyei deix hnangv yie nor gox naaiv mbuo yietc zungv mv daan mv taux mv baac mbuo daaih nyanc lorh haaix. Hnangv daaih deix dangh nduov corc dingc. Jiex mingh nor nduov ih hnoi nyei mbuo hoqc naaiv nduov laanh ceix laanh. Maaih hnyouv leiz ih hnoi haiz nduov baaix nzung aqv. Nduov baaix nzung jang jiez gorn zuangx nor yaac doqc orqc. Mbuo hnamv taux laanh ceix laanh se dongh hnyouv nyei jauv. Aeqv, yie hnamv taux 11 hlaax naaiv nor, oix zuqc zunh hnyouv doz nor, yie hnamv taux dongh hnyouv nyei jauv naaic mbuo gorngv duqv maaih mv baac mbuo horpc zuqc aengx gauh dongh, aengx gauh dongh hnyouv. Liuz yaac aengx 11 hlaax naaiv nor, yaac zuqc aengx gorngv nzunc, gorngv daaih camv hnyangx mv baac mbuo zanc-zanc hnyangx-hnyangx gorngv nyei, mv baac mbuo yaac zuqc aengx gorngv. Bieqc 12 hlaax, 12 hlaax mbuo yaac zuqc gorngv Yesu daaih njoux mbuo, gorngv Yesu daaih benx gu'nguaaz la'haaix nyei nor, camv nyei nor mbuo gorngv zungv gorngv mv hingh. 11 hlaax nor mbuo hnamv daaih i norm leiz-baaix naaiv nor mbuo gorngv taux dongh hnyouv nyei jauv, laanh ceix laanh nyei jauv. Jienv haic, jienv haic mbuo Yesu mienh laanh ceix laanh. Mbuo haaix dauh yaac nduov haih mau nyei, qiemx zuqc mienh orn mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh yaac mbuo zoux gong kouv nor, maaih deix naaic mbuo qiemx zuqc ganh dauh daaih orn mbuo hnyouv qaqv. Hnangv yie mbuo hoqc Ging-Sou wuov, Janx-Fin-Saeng gorngv taux maaih dauh lov nor, ninh mingh exercise naaic, hnangv zanc tiux ndiev sai-ziou baengh ndiev, koi sai-ziou naaic se mingh tiux naaic mapv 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 nyei aqv. Ninh tiux duqv ndaauv gorx, tiux duqv yietc ndorm naaic, tiux 10 mai duqv nyei mv baac taux biauv mingh zoux jiu-baang gong taux biauv hnangv, ninh auv yietc joux hnangv ninh za'naaic mbai mi'aqv aqv. Auv naaic longc jienv haic. Mbuo beiv naaiv tiux 10 mai sai-ziou taux biauv auv yietc joux hnangv mbai mi'aqv. Mv baac tiux 10 joux, 10 mai mv mbai nyei aqv. Mbuo bieqc hnyouv oc. Bun mbuo jangx taux, mbuo yie dorh naaiv zoux nyungc zeiv mbuo gorx-youz naaic, mbuo jiu-baang doic naaiv, mbuo haih mau nyei nor, mienh yaac orn jienv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haih zoux duqv jorm nyei, zoux duqv mingh nyei. Yie haiz Janx Pa'qan ninh gorngv taux maaih dauh lov nor, mingh Janx-Taiv naaic se mv bun njoux ndiangx. Ninh mbuo haaix dauh da'hnangv Meiv Guoqv nor lorqc, haaix dauh njoux ndiangx, guaatv ndiangx oix zuqc maaih sou, mingh zorqv sou la'haaix, njoux duqv taux haaix nyungc ndiangx hnangv la'haaix nyei aqv. Liuz ninh heuc duqv, ninh njoux duqv diuh ndiangx, njoux duqv ndongh ndiangx daaih mv gaengh duqv njoux muonc aqv. Ninh ganh ndamv mv dongz, ninh heuc duqv buo dauh caux jienv ninh biei dauh daaih gaeng taux biauv daaih bingx jienv, bingx jienv hungh jaa. Liuz nqa'haav haiz hungh jaa gorngv ninh mbuo oix daaih guotc naaiv nyei ndiangx, ninh mbuo haaix dauh maiv sou gorqv ndiangx daaih yiem biauv nor, ninh mbuo oix zorqv nyei aqv. Ninh ganh nduqc dauh lov hnangv, mv baac nzunc ninh ndaam bingx mi'aqv. Ninh gamh nziex daaih fai hnyouv qaqv, Daauh dangh gaeng daaih an ninh biauv naaic maaih buo dauh caux jienv ninh. Nqa'haav naaic gorngv ตำรวจ daaih nor ninh ganh hnangv nduqc dauh hnangv, ndaam nqanx ndiangx bingx mienh aqv. Ih hnoi mbuo mbuo hoqc taux hnyouv qaqv naaic longc jienv haic. Hnyouv qaqv naaic laanh ceix laanh naaic longc jienv. Mbuo mangc luov Ging-Sou liuz daaih luov Mangc mbuo jiex an naaiv i buonv hnangv, gorngv Seix Zaangc Sou 4 zaang 10 taux 12 taux Lomaa 14 taux 19 hnangv. Liuz yie zatv mangc gaax mingh fai. Mv mingh. Mingh kang. Daaih zuqc cih dauh yie naaic mbuo niaa, ninh oix aqv. Doqc liuz nor, buatc duqv cing nyei zien-zien nor, ga'ndaauv deix naaiv lorqc, mv baac mbuo longc mv deix i yiemc hnangv. Gorngv Seix Zaangc Sou 4 zaang 10 taux 12, 11 yaac mv longc aqv, longc wuov 10 taux 12 hnangv. Se gorngv yietc laanh ndorpc yietc laanh, ninh nyei doic haih ken ninh jiez sin daaih, mv baac yietc laanh mienh ganh yiem ninh ndorpc njiec, mv maaih haaix dauh ken ninh jiez sin, ninh zuqc kouv aqv. Maiv maaih haaix dauh ken. 12, maiv gunv yietc laanh mienh, maiv gunv yietc laanh mienh haih ndorpc, haih mborqv duqv, haih mborqv duqv hingh yietc laanh, i laanh, ndongc haaix zungv haih mborqv duqv hingh ninh. Buo gouv gitv daaih nyei hlang-sietv maiv hungh hec dangx. Bun mbuo daux gaux, daux gaux liuz mbuo hoqc mv yiemc sou. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic meih Ziouv. Ih hnoi yie mbuo yietc zungv duqv gapv jienv hnyouv nzuonx daaih hoqc meih baaux nzung, yaac muangx meih nyei waac. Ih zanc yie mbuo hoqc taux laanh ceix laanh nyei jauv, dongh hnyouv nyei jauv. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux yie mbuo nyei dongh hnyouv nyei jauv aengx maaih haaix nyungc oix zuqc zoux, aengx maaih haaix nyungc haaix ndau oix zuqc hoqc. Tov Ziouv tengx yie gorngv nyei yaac nduov gorngv zien nyei, mv waengc, yaac gorngv zingx nyei, gorngv horpc nyei, horpc hnangv haaix gorngv wuov, ceng meih Tin-Hungh. Tov Ziouv dorh yie mbuo oc. Dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie gorngv taux wuov, mbuo dongh hnyouv jauv mbuo mangc naaiv oc. Da'yietv mbuo mangc taux, se gorngv yietc laanh mienh ganh ninh ganh buo kang, ninh ganh haih ndorpc, ninh ndorpc nor, se gorngv maaih dauh ken nor, mbuo i hmuangv yaac fih hnangv nyei. Nqox ndorpc, auv yaac haih ken, auv ndorpc, nqox ken. Aeqv, mbuo gorx-youz, a'nziaauc doic, jiu-baang doic, yaac fih hnangv nyei. Meih ndorpc yie ken, yie ndorpc meih ken. Ninh aengx ziangh beiv taux, se gorngv buo gouv nyei hlang-sietv, buo diuh gitv daaih nyei hlang aengx gitv benx yietc diuh daaih nor, aengx gauh jiem. Naaiv mbuo hnamv taux mbuo nyei Yesu mienh nyei maengc, mbuo yietc zungv gaeng jienv zoux weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yietc zungv zoux gong weic mbuo nyei Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yie gorngv, mbuo loc gorngv wuov, mbuo daaih zoux gong naaic, mbuo hnamv mienh nyienz jiex mbaan oc, mienh, mbuo buatc mienh nyienz jiex mbaan nyei. Mbuo zoi njiec mienh mbaan nzin jiez sin, mbuo zoi wuov haaix nyungc nor mbaan aengx daaih. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc mbuo bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ninh ceix fuqv mbuo. Daaih hnangv mbuo zoi mbaan nor, meih mbaamh meih mbaan wuov, meih mbaamh njiec ndau nor, meih zoi gauh seix nor, ninh aengx faaux daaih gauh seix bun meih. Mbuo zoux gong weic Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei aqv. Meih zoux duqv mbu'ziex, aeqv, mbuo zoux gong ziangh hoc aqv, hnangv nor gorngv, ninh Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, laanh ken laanh, laanh orn laanh, aeqv, laanh mbuox laanh. Aeqv, zanc-zanc Aav dangh gorngv taux nyei zanc-zanc jangx jienv oc, mv dungx la'kuqv. Laanh nyiemc faix bun laanh, longc jienv haic oc. Nduov mbuo hnamv taux, mbuo hnamv taux nduov zanc-zanc wuov joux waac oc. Zanc-zanc wuov joux waac. Lomaa Sou 14, 19 ninh gorngv hnangv naaic, mbuo zoux haaix nyungc, hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc zanc-zanc zoux weic bun laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Mbuo zoux nyungc baav daaih, mbuo hnamv mbuo zoux haaix nyungc mienh mv baengh orn, mbuo guangc, mbuo hiuv nyei mbuo zoux haaix nyungc baengh orn, orn mienh hnyouv. Orn mienh hnyouv juangc jienv ceix, zatv mbuo ganh njiec. Mbuo hiuv deix mv baac mbuo yiem seix zaangc lauh naaiv mbuo hiuv nyei. Maaih dauh baav haaix nyungc baav naaic mbuo hiuv deix mv baac ninh njiec qaqv qaqv gorngv. Mbuo daaih mv haih fungc zoux yiem ninh ga'hlen. Zien-zien naaic mbuo zungv gauh hiuv ninh, gauh toux ninh nyei. Mv baac ninh gorngv nor, mbuo yaac orn ninh hnyouv qaqv nor, mbuo zuqc yiem ninh ga'hlen aengx bun ninh. Naaic se domh nyungc eix orqc. Mbuo hnamv taux nduov zanc-zanc zoux weic bun laanh maaih baengh orn nyei yiem, naaic se bun ninh baengh orn. Mbuo hiuv hiuv deix deix, mbuo hiuv hiuv gauh longx ninh, mv baac ninh gorngv nor mbuo zuqc aengx bun ninh. Mv baac maaih setv se ih jaax mienh nor se gorngv ninh hiuv, wuov dauh mv hiuv nor, ninh bun wuov dauh gorngv nyei se gorngv ninh hiuv nor ninh mv oix muangx, ninh gorngv zaqc gorngv ninh mv oix muangx naaic ninh haih nyei, ninh hiuv nyei. Mv baac gauh camv nor mbuo mienh yiem seix zaangc aqv, haaix nyungc mbuo hiuv liuz mv baac mbuo maux zanc mbuo gorngv mbuo nor mbuo mv haih gorngv mienh. Maux zanc naaic yie hiuv nyei lorqc, naaic yie mengh baeqc lorqc, yie bei lorqc, mbuo mv oix gorngv, mbuo daaih yie aengx bun ninh hnangv. Naaic se bun hnyouv qaqv mienh, bun mienh maaih baengh orn zeiz aqv. Bun ninh, mbuo hiuv lorqc mv baac se bun ninh maaih dangh baengh orn, maaih njien-youh hnyouv. Ninh gorngv deix jauv se bun mbuo mv joux sou se gorngv mbuox mbuo gorngv zanc-zanc zoux weic laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Ninh yaac baengh orn, mbuo yaac baengh orn. Mbuo hnamv taux nyungc baav mbuo gorngv seix bun ninh, ninh ih hnoi ninh mv baengh orn naaiv zeiz nyei. Meih gorngv seix bun yie, ih hnoi yie yaac mv baengh orn, yie mv baengh orn nor meih yaac jangx zuqc jangx taux meih yaac mv baengh orn. Maaih dauh baav mienh nor yaac, ninh gorngv mienh seix lorz ninh baengh orn hnangv, mienh mv baengh orn ninh yaac baac. Mbuo Yesu mienh nor mbuo hoqc taux, mbuo dongh hnyouv nyei jauv nor, mbuo ba'laqc gorngv jiex ndaangc nor, mienh mv baengh orn mbuo yaac mv baengh orn. Mienh mv kuh yiem mbuo yaac mv kuh yiem. Yie aengx gox daaih aengx waac, ziangh ziouc aengx waac zoqc deix nyei mienh. Zoux yie nyungc baav yie gorngv mbuox m'sieqv dorn, meih mv duqv gorngv naaic, gorngv daaih yie mv baengh orn. Hnangv yie gorngv mbuox mienh muoz nor, yie mangc TV naaic, yie mangc nor kuh jatv nyei janx hnangv. Janx-jatv lorz haaix, janx-da'lopv lorz nyungc lorz haaix nor, mangc liuz nor baengh orn, mv baac mangc nor, janx aqv, mbu'ndongx nqaeqv peng njongc, meih nyei lungh miu jiex nyei laatc daaih zoux buonc hnangv, dorh wuov dauh faaux saanx naaiv. Yie mv oix mangc naaic, hnyouv pien nyei jauv nyei. Meih nyei lungh miu jiex nyei laatc gu'nyuoz daaih biaav ndau hnangv, dorh mingh faaux saanx. Naaic zoux mv zingx nyei jauv nyei. Wuov dauh yaac mv haih lungh miu naaic, meih yaac mv haih zanc-zanc goux. Wuov dauh yaac mangc duqv ndongc naaic muonc lungh miu daaih bungx nzorqc nqaaiv meih nyei ndeic hnangv, meih nyei ndau hnangv, zuqc dorh ninh faaux saanx. Yie gorngv naaiv se wuov gorngv taux mv zingx nyei jauv naaic, yie mv oix bun ganh dauh mv maaih baengh orn. Yie hnamv daaih mbuo Yesu mienh yietc zungv bieqc hnyouv nyei. Mbuo zoux bun mienh maiv baengh orn, mbuo yaac mv baengh orn. Loz-hnoi nor mbuo zoux mienh maiv baengh orn nor, mbuo haih baengh orn aqv. Da'lov yie hingh mi'aqv. Nor mbuo haih baengh orn haic. A'hneiv haic, mbuo nzueic kamx-bui nor. Mbuo nzueic kamx-bui bun ninh ih jaax nor, mbuo hnamv taux mbuo dongh hnyouv jauv nor, mbuo mv nzueic kamx-bui bun haaix dauh. Ninh kouv mbuo yaac kouv. Ninh mv kuh yiem mbuo yaac mv kuh yiem. Ninh kuh yiem mbuo yaac kuh yiem mi'aqv. Hnangv naaiv nor Yesu mienh dongh hnyouv nyei jauv naaic, mbuo hnamv taux norm dorngx oix zuqc bun mienh maaih baengh orn. Maaih nyungc baav naaic, wuov janx fai haaix dauh zoux daaih hoic zuqc ganh dauh nor, mbuo yaac haiz mv baengh orn. Yie ih zanc naaiv beiv ndo wuov yiem mv bung nyei janx ตำรวจ nor, maaih sic nor, nduqc mv bun mienh mingh njorqc wuov mangc, Janx-Taiv nor, o, maaih sic nor, mienh camv gorx daaih mangc. Yie buatc mv bung nyei Meigaa naaic, ตำรวจ naaic zoux duqv zuqc nyei. Mv zeiz meih sic meih mingh go, mv zeiz meih sic meih mv duqv mangc. Meih mangc liuz nza'heix meih mv baengh orn nyei aqv. Yie haih mv baengh orn nyei weic zuqc m'deix sic naaic hlo nyei, mingh mangc mv duqv. Yie mv oix mingh mangc loz henh sic. Mbuo hnamv taux mbuo zoux bun mienh laanh caux laanh baengh orn nyei yiem naaic, mbuo hnangv nor zoux haaix nyungc? Mbuo daaih kuinx mienh hnangv. Da'nyeic wuov joux se laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Mbuo hnamv taux laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Haaix norm dorngx ninh mau, haaix norm dorngx ninh mingh mv gaengh taux, mbuo mingh duqv taux aqv, mingh duqv zaaic nor mbuo tengx dangh ninh. Qaqv yaac zeiz nyei, fai mbuo zoux gong doic juangc jienv zoux naaic, tengx ninh jiex daaih mbuo lomh nzoih mingh. Hnangv mbuo loc gorngv, yie loc gorngv nor, mbuo wuonx liangx-luic zoux ndeic wuov orqc. Wuonx liangx-luic nor, nyei maa loc mbuox yie mbuo fu'jueiv, meih oix wuonc mienh nor, meih ganh nyei zuqc mv duqv hnaeng, cuotv ndiev mingh. Meih nyei meih yaac zuqc wuonc duqv faaux aqv, meih yaac wuonc jienv mienh faaux. Se gorngv meih mingh wuonc duqv mienh daaih, meih ganh nyei hnaeng hnaeng wuov ndiev ndeic-jieqv, mv haih zoux hnangv naaic. Meih zuqc lemh meih nyei nza'hmien hnyapv miev fai mbietv miev, meih zuqc lemh nza'hmien mbietv, lemh mienh nyei tengx deix mienh, yietc zungv mbietv jienv faaux. Hnangv nor wuov, mbuo laanh tengx laanh zungx deix qaqv, laanh tengx deix laanh. Mbuo yiem juangc jienv zoux gong, mbuo juangc jienv jiu-baang naaiv, mbuo laanh tengx deix laanh. Tengx qaqv yaac zeiz, tengx sienx fim nyei jauv yaac zeiz. Se gorngv ninh sienx mv gaengh ndongc mbuo, yie hnamv taux joux aac, mbuo sienx ndongc naaiv lauh corc aengx maaih haaix dauh nyei fai? Sienx mv gaengh ndongc mbuo. Ninh sienx fim mau, haiz maaih nyei orqc, mbuo baamh mienh aah, mbuo gauh sienx duqv henv deix ninh, aengx mbuo manc mangc ninh. Mbuo oix gorngv ninh aah, mbuo zuqc mangc gaax ninh nyei sienx fim taux haaix mi'aqv. Mbuo oix mbuox ninh aah, mangc gaax ninh sienx fim taux haaix mi'aqv. Dauh baav mienh gorngv seix zaangc nyei jauv ninh liouc gorx, mv baac gorngv taux sienx fim nyei jauv ninh mv haih gorngv, ninh mau nyei. Ninh mau nyei. Mbuo hnamv taux naaic, wuov, yie la'guaih zoux nor. Yie faaux kang mangc gaax. Nor ga'naaiv caux yie mv nangc da'goix mv baac wuov, mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Daaih, wuov, haaix nyungc ninh mau, tengx deix ninh. Ninh nyungc baav jauv ninh mv maaih, mbuo maaih nor mbuo tengx deix ninh, ceix ninh, ceix ninh jiex daaih. Mbuo mv dungx, Ging-Sou gorngv nyei oc, mbuo mv dungx kungx douh mbuo ganh. Da'faanh yie duqv longx baac lorqc, mienh benx hnyouv baac. Ninh gorngv heuc mbuo, mbuo laanh tengx deix laanh ceix jiez daaih. Hnangv nor ceix mv bei yie hnamv daaih meih gauh hiuv. Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv, yie yaac hnangv nor gorngv mbuo, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Hnangv nor ceix. Haaix zanc ceix? Dongh meih buangh zuqc mau norm hoc, kouv norm hoc, qiemx zuqc tengx norm hoc, oix zuqc tengx ninh, oix zuqc ceix ninh. Beiv hnangv yie gorngv fatv nyei orqc, gorngv liangv nyei, mv baac mv zeiz hnangv nor. Beiv taux yie deix dengh zoux jienv nyungc, deix dengh zoux jienv cietv henh, beiv kungx yie zoux mv mengh baeqc, se gorngv zungv haih hanc hanc cuotv qiex jiez nzengc, zoux mv cuotv nyei nor, meih daaih ga'hlen gorngv waac nor, meih gorngv longx deix. Meih daaih ga'hlen nor, meih oix tengx ninh gorngv nor, tengx ninh lorqc, gorngv ceix ninh, tengx ninh. Yie gorngv taux mbuo loz-hnoi mienh aah, fu'jueiv mbuo nyei ngaax, fu'jueiv dorn sieqv mingh doqc sou nzuonx daaih, waac duqv fangx, haaix nyungc fangx se ninh waac nanv yietv zeiv nzuonx daaih. Naaiv maa, naaiv die aac. Nor mbuo gorngv, mbuo gu'nguaaz gorngv a'mangc daic. Beiv jaax janx nor a'mangc nzueic yaac, o, meih gengh zoux duqv longx haic, zoux duqv nzueic haic. Orn fu'jueiv hnyouv qaqv nyei, bun fu'jueiv maaih hnyouv qaqv doqc sou, maaih hnyouv qaqv oix waac fangx. Mbuo loz-hnoi mienh caux ih jaax mienh se ganh nyungc nyei. Mv baac mbuo ih zanc mbuo zuotc dongh hnyouv jauv. Mienh zoux duqv hnangv haaix mbuo laengz zingh mienh, ceng mienh. Meih zoux naaic gengh longx haic. Fai zoux longx jauv, mbuo se gorngv taux zoux longx jauv. Meih zoux duqv naaic gengh longx aqv. Meih gorngv cuotv duqv cuotv naaic gengh longx haic. Mbuo ceng ninh, bun ninh maaih hnyouv qaqv. Oix zoux duqv ndongc haaix longx yie mv hiuv, mv baac mbuo zuqc bun hnyouv qaqv ninh. Ih hnoi mbuo mv zuqc gorngv haaix nyungc camv, mbuo kungx gorngv taux hnyouv qaqv fai laanh ceix laanh, laanh tengx laanh hnangv. Yie mangc gaax. Mbuo mangc gaax wuov Lomaa Sou 15 zaang da'1 yiemc gorngv oix mbuo doqc wuov waac mangc gaax. Mbuo sienx duqv henv nyei mienh oix zuqc daix sienx maiv henv nyei wuov deix. Maiv dungx kungx zoux horpc ganh nyei hnyouv hnangv. Mbuo hnamv taux hnangv nor, hnangv jaax yie gorngv, yie ganh gorngv yie ganh dau, haih maaih nyei. Mbuo sienx duqv henv maaih mienh aah, sienx ninh haih ei duqv Ging-Sou camv nyei. Maaih dauh nor, yie mbuo leiz-leiz mienh, ninh, yie gorngv taux naaic hnangv, mv gorngv ninh mbuox, siang beiv taux mbuo yietc zungv ninh zoux kuv sic bun yietc zuangx jiu-baang maah. Ninh mbuo zong, cie zong zoux jaax, Janx bun duqv 20,000 zeiv daaih, ninh mbuox zaqc hungh jaa liuz gorngv, yie duqv nyaanh mbu'ziex mbu'ziex. Ninh zoux zingx nyei bun, ninh nyanc welfare mienh, ninh mbuox welfare ninh duqv nyaanh mbu'ziex mbu'ziex. Liuz Janx oix ninh nyanc nzengc deix nyaanh se daaih bun, mbuo hiuv nyei oc. Janx oix ninh nyanc nzengc deix nyaanh, ninh yaac a'hneiv nyei, ninh yaac mv guaix gorngv nqemh Janx hnangv nor. Naaiv se zorqv nyungc zeiv bun mbuo mangc, fai nyungc zeiv bun mbuo gorngv taux zoux longx nyei jauv. Zoux longx naaic, mbuo mv daan zoux longx bun jiu-baang doic hnangv, da'faanh lungh ndiev haaix dauh mbuo zuqc zoux longx duqv nyei. Ninh zoux longx nyei jauv. Mv baac dorh baanx mienh se maaih mienh camv nyei se mv hnangv naaic. Mbuo gorngv taux nor maah, mbuo hnamv taux wuov, mbuo buatc ninh sienx, buatc ninh sienx duqv taux naaic hnangv. Baulo gorngv taux nyanc hopv nyei jauv oc, buatc ninh sienx duqv taux naaic hnangv, buatc ninh nyanc, buatc ninh mbuatc mv duqv naaic nor, mbuo simv nqoi. Mbuo hopv guenx, mbuo daaih gorngv oc, gorngv taux hopv guenx, nyanc guenx. Mbuo mingh duqv taux naaic nor, buatc ninh mingh mv taux nor, mbuo nor hoc mbuo mv duqv zoux bun ninh ndortv hnyouv. Mbuo mv duqv zoux ei mbuo ganh, ei mbuo naaiv ninh ndortv hnyouv. Ih, naaic sienx Yesu mienh nyanc naaic nyei forqv. Ih, naaic sienx Yesu mienh gorngv ninh sienx Yesu lauh haic aqv, ninh corc nyanc naaic orqv, ninh corc hopv naaic orqv. Mienh ndortv hnyouv zeiv, bun ninh mv maaih baengh orn, bun ninh ndortv hnyouv. Mv dungx kungx zoux horpc ganh nyei hnyouv hnangv. Mbuo yiem Ging-Sou heuc mbuo mv dungx nyanc wuov zaangc mienv mienh nyei orv. Ninh mbuo sipv jiex mienv wuov orqc. Gorngv yie gorngv jiex ndaangc, sipv jiex mienv nyungc orv. Zaangc mienv mienh mv baac maaih deix mv sipv mienv. Baac baac daix, hiuv duqv mbuo mingh nor, baac baac daix daaih bun mbuo laaix. Aeqv, mbuo mangc gaax, gorngv wuov douh mbuo ganh duqv longx nor, gan jienv mbuo mingh wuov dauh ninh buatc mbuo, ih, naaic zoux fin-saeng yaac nyanc naaic nyei orqc, hopv naaic nyei orqc, zoux naaic nyei orqc. Yie gorngv nzunc nyei fai, yie ganh yietc liuz mun hnyouv mv baac yie caux muangx njiec gorngv liuz yie haiz kuh yiem mi'aqv. Wuov zanc, ih zanc yie liemh paaih yie mv ndouv, mv baac mbuo ndouv yie mv haih gorngv. Mbuo ndouv nziaauc hnangv mv zeiz longc nyaanh. Muangx meih njiec Yie buatc ninh mv haih wuov stop nor, yie mbuox ninh aqv. Nqa'haav ninh gorngv meih zoux laanh mienh zuqc haih mbuox paaix yie nyei, mbuox yie hiuv daaih zoux nyei. Ninh gorngv yie nqa'haav ziangh hnyangx mv kuh yiem, yie ziouc bun ninh ndortv hnyouv aqv. Ninh yaac gorngv duqv zaqc, ninh yaac gorngv daaih yaac haiz tengx gorx yie nor, yie naaic daaih yie mienh zanc naaiv mbuo linc naaic yie mv guei mv goux aqv. Yie mun hnyouv. Ninh haih gorngv, yie gorngv naaic, ninh gorngv duqv zuqc gorx, meih zoux laanh mienh corc zoux naaic nyei. Meih zoux laanh mienh corc aengx njaaux naaic yie, ih zanc ninh haih deix mv baac lorqc. Yie mbuox liemh nzunc. Yie naaic daaih yie guangc mi'aqv. Naaiv ndau wuov mbuo mv dungx kungx douc mbuo ganh. Mbuo mangc gaax mienh mv haih nor, mbuo horpc nyei jauv mbuo mbuox mv baac hnangv yie gorngv nor mv horpc yaac ninh buatc ninh ba'laqc mv gaengh nae haic, mv liouc haic nor mbuox ninh aqv. Aengx nqa'haav ninh huingx nqaang daaih hnangv nor gorngv nor, yie ganh, o, naaic meih gorngv naaic gengh zien haic aqv, zuqc haic aqv. Yie naaic daaih zanc mbuo linc haaix nyungc pai naaic mv guei nyei. Mv zeiz yie naaic, yie yaac mv maaih hnyouv hingh ganh dauh. Linc pai naaic bun dauh hingh mienh aqv. Mbuo mv hingh mienh nyungc meih linc pai zoux hnyungv. Ih zanc yie mv qiemx zuqc hingh ganh dauh. Yie gorngv Janx cuotv TV naaic mingh saanx yiem TV naaic yie zungv mv oix mangc aqv. Mingh saanx, mingh saanx leih auv leih nqox, gorx-gorx youz dorh mv dauh lomh miu jiex meih laatc bungx nqaiv hnangv, meih dorh ninh faaux saanx lorqc. Juv, yie liemh deix mv mangc aqv. Yie se gorngv taux bun mbuo, yie ganh naaiv, yie daaih, yie jangx duqv ziangh hoc zanc-zanc nor, yie daaih jangx jienv oix zuqc daix. Da'yietv joux se zuqc daix. O, ninh sienx duqv taux naaic hnangv. Ninh daaih mingh duqv taux naaic hnangv, mv gaengh mingh duqv taux nor, mbuo daix. Mv baac se gorngv sienx lauh aqv, hnangv dauh hnangv daaih meih mingh duqv taux naaic nor, yie haih gorngv nyei. Hnangv a'jang gorngv muangx yie gorngv nor, yie haih gorngv zaqc nyei. Mbuo mangc da'yietv kang se mbuo mv hoqc, mv duqv muonc mv baac mbuo gorngv orqc, mbuo aengx gorngv nzunc mv dungx nzaangc siqv wuov, mv dungx kungx zoux horpc ganh nyei hnyouv hnangv. Yiem haaix yaac baac, jangx jienv mv dungx kungx zoux horpc ganh nyei hnyouv hnangv. Yie loc gorngv yaac zoux mv baac lorqc. Haaix dauh gorngv yie mbuo sen miangh nor, ninh zipv duqv mi'aqv. Yie buatc gorngv taux mbuo buonv njiec, buonv orv, buonv jiepv naaic, buonv daaih mbuo hnangv haav muonc daaih bun, dorng se mbuo mingh i buo biei dauh zoux buo biei ndui daaih, haaix dauh bun ndaangc ninh aengx zorqv m'ndui, zorqv orv ndaangc nor bun cing gorngv, mbuo ziouc bungx cing mangc, da'lov naaic, ninh ganh bun orv ninh aengx zorqv ndaangc naaic, mbuo hnamv daaih ninh an ninh ndui gauh camv deix nyei aqv. Yie gorngv yie mbuo da'miangh naaic, da'faanh bun ninh orv ninh gorngv njiec naaic ninh mv guaih zorqv lorqc. Mbuo gunv zorqv liuz nqa'haav ninh zorqv hnangv. Se miangh ninh hnangv nor gorngv nzunc yie mi'aqv. Njiec naaic ninh ganh bun naaic, ninh ganh gorngv naaic, ninh ganh bun liuz orv ndui jienv naaic, longc mbuo ganh zorqv hnangv. Se gorngv mbuo ganh zorqv, haaix dauh bun orv, haaix dauh bun zorng ninh aengx zorqv ndaangc nor, mbuo wuov deix hnyouv hnamv, da'lov naaic hnangv nor nyei. Yie gorngv taux naaiv mbuo hiuv lorqc. Haaix dauh bun zorng nor, ninh bun mienh zorqv ndaangc nor, da'lov gauh yuonh. Mbuo hnamv daaih orqc, mbuo hnamv daaih zorqv gauh yuonh deix. Da'yietv Ko^lin^to ninh gorngv, mbuo doqc wuov mangc gaax oc. Yie caux sienx maiv henv nyei mienh yiem, yie ziouc zoux fih hnangv sienx maiv henv nyei mienh, weic tengx ninh mbuo sienx gauh henv. Yie zoux puix nyungc-nyungc mienh yaac longc nyungc-nyungc za'eix weic bun deix wuov deix mienh duqv njoux. Naaiv se sou mbuox mbuo mi'aqv oc. Yie hnamv duqv douh mbuo ganh, mbuo zuqc mangc gaax ninh nyei sienx duqv daaih haaix. Mbuo yaac mv haih gorngv mbuo kungx laaic naaic haih laaic zuqc 100% mv baac mbuo buatc ninh sienx lauh aqv. Hnamv daaih ninh corc sienx taux naaic, mbuo haih laaic dorngx nyei. Mv baac se gorngv mbuo buatc jienv hiuv jienv nor, mbuo sienx mv henv nyei mbuo hoqc O naaic ninh gorngv naaic ninh daaih sienx mv gaengh henv. Ninh hnangv nor qiex jiez beiv ei naaic ninh daaih sienx mv gaengh taux naaic. Mbuo mangc nor mbuo se ziangh beiv taux haaix nyungc se zeiz nor, qiex jiez beiv caux gorngv waac siepv fai gorngv waac huaangv fai la'haaix mbuo mangc gorngv, o naaic ninh daaih wuov sienx taux naaic hnangv, ninh mv gaengh sienx ndongc mbuo. Mbuo bun deix qien ninh, bun deix za'eix ninh. Mbuo mv zeiz gorngv gan jienv ninh zoux mv benx, mv baac mbuo camv nzunc mbuo haih gorngv ninh nyei. Maaih camv nyungc za'eix nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv mienh sienx mv gaengh ndongc mbuo se gaux aqv. Ninh sienx duqv taux naaic hnangv. Mbuo gorngv heuc ninh zoux hnangv wuov nor ninh zoux mv duqv. Nor mbuo zoux duqv nyei mbuo bun deix ninh. Maaih dauh nor zoux fin-saeng lorqc, mingh wuov I^saa^laa^en Deic-Bung wuov, wuov zanc Yesu yiem jiex wuov nyei dorngx cuotv duqv zungh ga'lanv, olipv ndiangx. Daaih nor ninh mbuo mingh yiem wuov daux gaux. Ninh gorngv daaih taux naaiv yiem naaiv daux gaux gengh haiz jorm nyei, muonh nyei nor. Maaih dauh nor mangc nyei mienh gorngv, meih dauh fin-saeng naaic, meih mingh naaic daux gaux muonh haaix nyungc? Yie yiem biauv, Ging-Sou gorngv yiem biauv yie haaix ndau Yesu yiem wuov nyungc, meih mingh naaic daux gaux muonh hnangv, meih naaic zoux fin-saeng nor zoux. Mbuo hnamv aqv. M'dauh mienh naaic ninh gorngv naaic, ninh gorngv, Yesu yiem jiex naaiv, mv diuh ga'lanv ndiangx naaiv, yie wuov zanc Yesu yiem naaiv ndiangx-gorn zoux haaix nyungc. Ih zanc mv diuh ndiangx corc yiem nyei, yie taux naaiv daux gaux gengh haiz muonh gorx yaauc gorx. Wuov dongh mangc wuov dauh gorngv, meih dauh fin-saeng naaic gorngv waac mv zien. Yesu yiem jiex meih taux naaic ziouc haiz muonh haic nyungc. Ging-Sou gorngv Yesu yiem naaic norm dorngx niaa. Yesu yiem maaih naaic hnangv. Mbuo gorngv taux mbuo, yie gorngv dauh mienh, ninh mv bun wuov dauh fin-saeng haiz lorqc, baac ninh gorngv ninh ganh, ninh gorngv bun yie mbuo haiz hnangv. Maaih nyungc baav naaic, dauh baav mienh naaic, haaix nyungc naaic ba'laqc jiex ndaangc haic, mbuo mangc ninh sienx fim oc, ninh jiex ndaangc haic. Caux yie mingh Thailand maaih dauh youz nor, yie mbuo ndaamv-jauv gorngv deix wuov, mv zeiz gorngv taux mv benx muangx nyei waac lorqc. Gorngv taux yiem Meiv Guoqv maaih Janx haih nduov mienh oix longc gu'nguaaz naaic, mingh koi wuov ninh catalog mangc aqv. Mangc gaax longc haaix nyungc gu'nguaaz ziangh daaih hnangv nor, dih hnoi ninh mbuo haih bun meih nyei m'sieqv dorn haih maaih gu'nguaaz hnangv nor nyei. Janx haih zoux, Meiv Guoqv Janx haih zoux nyei. Yie mbuo gorngv taux naaic hnangv, nqa'haav taux jiex mienh laangz mingh ceiv ma'nun biouv, hlauv gaatv ninh, hlauv gaatv zuqc ninh buoz. Ninh gorngv, Cingx mbuo gorngv waac mv benx maah. Ni, yie hnamv mbuo Yesu mienh maiv ndongc naaic saah nyei. Ninh gorngv, Cingx ndaamv-jauv wuov mbuo gorngv haaix nyungc wuov, mbuo gorngv mv benx nyei waac wuov. Yie mbuo gorngv naaic, yie mbuo yaac gorngv taux seix zaangc nyei gouv, yie mbuo mv gorngv haaix nyungc hnangv nor. Baac ninh gorngv nqemh yie mbuo gorngv naaic. Haaix nyungc mienh yaac maaih nyei. Ih zanc yie gorngv naaiv se yaac maaih laanh mienh mv baac nyungc zeiv yie mv gorngv mbuox, mv sing cuotv oc. Gorngv nyungc zeiv hnangv, maaih deix yaac sienx duqv jiex ndaangc haic. Sienx Yesu naaiv sienx duqv jiex ndaangc yaac hoic meih ganh. Sienx mv gaux yaac hoic meih. Haaix nor nyei? Maaih deix yaac gorngv, mbuo Yesu mienh mv horpc nyanc fun-ziu mbiaatc. Fun-ziu naaic se doqc haic, Yesu mienh se hnyouv suonc nyei mienh, mv duqv nyanc fun-ziu mbiaatc, maiv leiz nyanc fun-ziu mbiaatc. Maaih deix yaac hnangv naaic gorngv nyei. Maaih deix yaac gorngv, Yesu mienh maiv leiz nyanc hnaangx zaangh siqv. Hnaangx zaangh siqv naaic hnangv nziaamv nor nyiemc daaih siqv nyei. Ninh mbuo hnamv nyungc mienh naaic, ninh mbuo sienx Yesu naaic, mbuo caux ninh mbuo yietc jauv nor, mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx jiex ndaangc haic. Ninh mbuo sienx jiex ndaangc haic. Sienx Yesu naaiv yie gorngv nzunc mbuox mbuo, laanh ceix laanh nyei jauv naaic, faanh buatc taux naaic nor, meih oix ceix ninh, oix gorngv ninh nor, meih oix zuqc gorngv Ging-Sou gorngv haaix jiex hnangv, meih naaic meih gorngv jiex jaax mi'aqv. Yesu mv kuv leiz nyanc hnaangx. Yesu mienh maiv leiz nyanc hnaangx zaangh siqv. Hnaangx zaangh siqv beiv nziaamv. Yesu mienh mv nyanc nziaamv. Hnangv nor gorngv oc, mbuo haih kuinx ninh. Mbuo mv douh mbuo ganh duqv longx nor, mbuo haih kuinx ninh, Haih hiuv duqv gorngv ninh sienx, ninh hnangv nor sienx nyei. Gorngv ninh sienx dorngc nor, mbuo zuqc kuinx ninh aqv. Gorngv taux sienx dorngc sienx jaav, mbuo Iu-Mienh ih zanc maaih sienx dorngc. Naaic mbuo, naaic njiec mbuo yaac buangh, m'jouh mbuo yaac buangh. Ninh mbuo oix mbuo goiv daaih hnangv ninh mbuo nor, sienx Yesu leiz-baaix luoqc hnoi benx leiz-baaix hnoi. Maaih haaix nyungc haaix ganh nyungc leiz-baaix luoqc leiz-baaix hnoi. Ninh mbuo, ninh oix mbuo caux ninh zoux leiz-baaix luoqc hnoi. Gorngv mienh mv gorngv mbuox. Se yie gorngv naaiv se gorngv taux mienh sienx mv henv, mbuo zuqc puix nyungc-nyungc mienh, bun mienh sienx duqv henv, bun mienh hiuv duqv gorngv zuqc mv zuqc naaic, mbuo baamh mienh, mbuo mienh nyei hnyouv naaic, yietv gorngv seix deix dangh mbuo zungv haiz mv kuh yiem oc. Yietv gorngv jiex ndaangc dangh mbuo zungv haiz mv kuh yiem. Mv baac ninh mbuo nor, ninh mbuo oix mbuo caux ninh mbuo hnangv nor sienx. Mbuo yaac hiuv nyei, mbuo mienh mbuo yaac hiuv nyei. Mbuo yaac hiuv duqv ninh nyei sienx fim nyei. Hnangv nor ceix ninh, mbuo mv haih, mv hiuv duqv hnangv nor ceix, mv baac meih maaih za'eix, meih yaac ceix ninh, mv duqv muangx ninh gorngv. Sienx fim dongh mv nzunc aqv. Mbuo mangc mv joux aac. Lomaa Sou da'1 zaang 12 se gorngv yie mv fiev dorngc nor, se gorngv yie doqc bun meih muangx oc, meih yaac mangc jienv. Se gorngv yie gorngv nyei se meih duqv buatc yie nyei sienx fim, yie yaac duqv buatc meih nyei sienx fim, laanh ziouc haih ceix tengx laanh sienx gauh henv. M'dauh nyei sienx fim daaih mingh duqv taux naaic. Aengx mbuo nyei sienx fim taux naaiv. Aengx hnangv haaix nor, mbuo ndau wuov, mbuo gorngv taux mbuo douc wuov mienh ngaih mienh caux mienh gaanv mienh daaih ziangh beiv. Dongh ngaih wuov dauh nor, yie haiz yie caux meih naaic beqv gorx daic aqv. Zoux haaix nyungc hmuangx zaangh zaang zoux mv mengh baeqc. Mv baac dongh beqv wuov dauh gorngv meih naaic ngaih haic. I dauh lov naaic mv maaih baengh orn. Wuov dauh gorngv meih naaic ga'naaiv ngaih. Wuov dauh gorngv meih naaic yie beqv gorx zoux haaix nyungc yaac zoux mv hingh. Mbuo mangc gaax hnangv nor maaih baengh orn. Wuov dauh duqv sienx duqv longx. Wuov dauh sienx mv longx, meih zuqc zieqv duqv gorngv ninh sienx hnangv haaix nor sienx. Aengx wuov meih yaac zuqc zieqv duqv gorngv wuov dauh hnangv haaix nor sienx, wuov dauh hnangv haaix nor sienx, wuov dauh hnangv haaix nor sienx. Mbuo laanh haih puix laanh, laanh haih ceix laanh, se yiem wuov zieqv duqv mienh fai zieqv mv duqv wuov. Mbuo gorngv taux mienh ngaih mienh caux mienh gaanv mienh, i dauh zungv mv maaih baengh orn. Dongh mv nyungc mienh yaac se gorngv haih samx nor haih maaih baengh orn nyei, mv haih samx nor ninh daaih gorngv, meih naaic sienx mau haic, mbu'ziex hnyangx sienx mau. Se gorngv meih mingh duqv go, meih mingh go haic, ba'laqc mingh duqv henv haic. Mbuo daaih maaih dorngx guaix nyei, mv baac mbuo laanh hiuv duqv laanh nyei sienx fim. Laanh hnangv haaix nor maaih hnyouv sienx fim, meih maaih hnyouv sienx, yie maaih hnyouv sienx fim, aengx hiuv duqv liuz nor, mbuo hungh hec puix. Mbuo zoux gong doic, mbuo jiu-baang doic naaiv, mbuo hiuv nyei. Wuov Pastor Jim Wilson, ih zanc Swiss mienh wuov zanc daaih njaaux nzunc mbuo, ninh gorngv, goux ngongh caux goux yungh mv fih hnangv. Hnangv nor mv fih hnangv. Yungh naaic meih zuqc mingh ndaangc zoux ziouv, ninh gan jienv meih daaih. Aengx ngongh nor meih nqa'haav zunc. Ninh hiuv duqv gorngv ninh cingx yaac haih daaih, ninh hiuv duqv yangh wuov nzuonx nyei. Yungh nor hngongx mv daic, meih yangh wuov daaih naaiv, hitv deix gorngv heuc ninh nzuonx, ninh ganh nzuonx, ninh lorz mv buatc jauv. Ninh gorngv goux ngongh caux goux yungh mv fih hnangv. Mbuo hnamv taux jiu-baang doic naaiv sienx fim mv fih hnangv, mbuo zuqc laanh ceix laanh. Laanh hiuv duqv laanh nyei sienx fim. Meih naaic hnyouv suonc haic, mv fai meih naaic hnyouv beqv haic, mbuo haih puix ninh. Zeiz hnangv, mbuo haih puix deix ninh, mbuo laanh puix deix laanh, weic zuqc mbuo juangc jienv zoux Ziouv nyei gong ni. Maaih caaiv zuqc deix baav zaux nqo fai zaux ndouc nyeiz, gorngv waac hlang deix, gorngv waac aiv deix, gorngv beqv deix, mbuo yaac guangc nqoi. Mbuo juangc jienv fu-sux, wuov dauh gauh longc jienv, mbuo naaiv deix baav Deix baav mbuo ganh nyei wuov caux bouc hnangv, se guangc nqoi, guangc duqv njiec nyei. Se hnangv nor oc, mbuo hiuv duqv mienh sienx fim liuz, haih ceix ninh liuz mangc gaax yie fiev haaix nor. Oc, fim mv kang, mbuo doqc mangc gaax oc. Hipv^lu Sou 10 zaang 24 yiemc gorngv, mbuo yaac da'yietv oix zuqc hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh. Laanh yietc zei hnamv laanh. Hnangv haaix nor tengx? Mbuo hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx m'doix mienh. Se gorngv ndau i dauh mv horpc liuz, mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax mbuo hnangv nor haih noic duqv ndau i dauh dongh hnyouv daaih. Hnangv nor zoux. Mbuo nyungc mienh nor mbuo mv haih haaix nor mv baac mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Haaix zanc daux gaux jangx duqv weic ninh mbuo i dauh, bun ninh mbuo haih zieqv duqv zien leiz, bun ninh mbuo haih zieqv duqv longx nyei jauv. Hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih laanh ceix laanh. Hnangv haaix nor haih bun ninh, ninh laaix mv kang jauv ninh ndorpc liuz, laaix mv kang jauv ninh mun liuz, laaix mv kang jauv ninh qiex jiez liuz naaiv, mbuo mangc gaax ninh. Mbuo laanh mienh naaiv mbuo hnamv mangc gaax hnangv haaix nor dorh haaix norm dorngx ceix ninh, dorh haaix nyungc ceix ninh haih aengx hnamv longx daaih. Yie mbuo doqc Ging-Sou yiem dienx taaih wuov, cuotv dienx taaih wuov, yie gorngv deic-bung, gorngv taux nyungc zeiv naaiv, maaih dauh nor, yie haiz yaac fu saeng gorngv, mv dauh mienh nor, ninh oix mienh ceix ninh nor, ninh zuqc nyiemc dorngc. Gorngv ninh ngaengc jienv naaiv, mienh mv haih ceix ninh, maiv qangx ceix ninh nyei. Zeiz nyei fai? Mbuo hnamv gaax, haaix nyungc naaic gorngv mbuo nyiemc dorngc zeiz nyei, yie daaih dorngc mienh, mienh yie wuov ceix ninh aqv. Mienh bangc nor hoqc ceix ninh, meih zuqc nor nor nor, mv baac ninh ngaengc jienv gorngv, yie mv dorngc zuqc nyei. Mienh oix ceix ninh yaac mv haih, oix liepc ninh yaac mv haih. Daaih hnangv ndau biauv huv nor, daaih huv, biauv huv, jiex nyei biauv huv daaih maiv haaix dauh nduoh doic, maiv haaix dauh taux. Mv baac se gorngv meih haiz huv nor, meih mbuox mienh, mienh oix maaih qaqv mienh oix daaih ceix. Daaih hnangv nor, jangx jienv laanh hnamv mangc gaax hnangv nor laanh ceix laanh, yietc zei zoux kuv sic. Da'nyeic kang yietc zei zoux kuv sic, ceix ninh hnamv mangc gaax aengx ninh hnangv nor aengx haih zoux kuv sic, bun ninh zoux kuv sic. Hnamv mangc, da'yietv se hnamv mangc gaax hnangv nor haih ceix bun ninh jiez sin daaih. Aengx da'nyeic se bun ninh hnangv haaix nor haih zoux kuv sic faaux daaih. Zoux kuv sic jauv ninh ndortv go, mbuo ceix ninh, ninh aengx zoux kuv sic. A'jang Pa'jaan njaaux gorngv, maaih dauh zungv zoux fin-saeng mv baac mingh saeng mbiauh tiux longh aqv. Hiuv duqv mbiauh tiux longh oc, mbuo mv deix zungv hiuv nyei. Mbiauh tiux naaic se wuom, diuh mbiungc wuov, gorng wuov, wuom seix nyei njiec, ninh mingh mbiauz loc ditv faaux, nditv faaux. Ninh mingh zaeng naaic, mingh da'gangx mingh zaeng jienv. Da'gangx zaeng jienv mbiauz, mbiauz nditv faaux daaih mingh nditv njiec ndiev, cuotv mi'aqv nyei. Daaux nzuonx jiu-baang, zuqc mingh orn ninh hnyouv, mingh, meih naaic zaeng longh hnangv nor zaeng mbuo, zaeng mbiauz longh naaic hnangv da'gangx zaeng naaic hnangv nor, mbiauz mv cuotv nzengc. Naaiv se nyungc zeiv bun mbuo hiuv duqv gorngv laanh mangc gaax hnangv haaix nor. Se gorngv ninh caux bouc zoux dorngc liuz, mbuo zuqc, se gorngv ninh nyiemc dorngc, meih zuqc njaaux yie, meih ceix yie nor, longx haic aqv. Mv baac se gorngv haaix dauh ngaengc jienv hnyouv gorngv, yie mv zuqc haaix dauh daaih gorngv nor, laanh mienh daaih yietc liuz daaih, dongh laanh mienh hnangv lorqc. Mbuo caux doic naaiv mbuo daaih hiuv nyei. Haaix dauh dorngc liuz zuqc nyiemc dorngc gorngv, yie gengh mau naaiv norm dorngx, yie gengh mv hiuv norm dorngx, mbuo gunv ceix yie oc. Longx jiex. Mangc gaax yie jaa dorng nor lorqc. Hnangv nor ceix, 1 Te^saa^lo^ni^gaa gorngv taux da'hmz 11 gorngv weic naaiv oix zuqc